Iya, kita potong, terus tiba-tiba sakit kalau makan begini, akhirnya kita bertemu. Bayar makan, bayar Starbucks, minggu Starbucks. Kamu, kamu, entahlah. Tenteng, tenteng, tenteng. Tenteng. Iya. Baik. Okay, you make diet for me. Diet for stomach fat go down. You make diet for me, huh? Haus kopi. Jauh juga ya.